Kevadine suurpuhastus on alanud ja Tallinna jäätmejaamad lähevad üle suvisele töökorraldusele. Alates aprilli algusest on kõik neli jäätmejaama avatud iga päev kella 10-8 õhtul. Pääsküla, Rahumäe, Paljassaare ja Pärnamäe jäätmejaamades võetakse vastu biolagunevaid aiajäätmeid, mida võib tekkida kevadistel aiatöödel. Neid saab Tallinna elanik piiratud koguses üle anda tasuta. Ühekordsel tootmisel võetakse vastu 600-liitrist kotti ehk 0,6 kuupmeetrit aia- ja haljastusjäätmeid. Jäätmejaamas võetakse linnaelanikelt piiramatus koguses tasuta vastu vanapaberit ja kartongi, pakendeid, toiduõli ja rasva, vanametalli, komplektseid elektri- ja elektroonikaseadmeid ning kasutuskõlblikku mööblit. Muid jäätmeid ja piirkoguseid ületavaid jäätmekoguseid saab üle anda jäätmejaama hinnakirja alusel. Täpsema info leiab jaamade kodulehelt jaatmejaam.ee.